Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along ilitum kachelar aputhak le chethan-iklonang. Kachelar lake pirthe a-ot lo, pirthe aron lo. Athema apor si vangbomlo, dambomlo. Lasi pirthe ta chelarbomlo. Pirthe kachelar ateng ilitum ta chelardun theklo ma? Kedo kethak si chelarpo ma? Pe ri chingthang laheihui si chelarpo ma? Lahai kedoveklo. Lahai kedovekpo, amethang pensi dopo lake. Kedo kethak ta chelarponbompo, pe ri chingthang ta chelarponbompo. Bonsita lake kachelar binong kali. Kachelar binong ke lake arlo pen, ili ning kamatha pen. Ilitum kamatha le chelarle pulote pirthe kachelar along ke sundun krungpo. Athema chetontedetpo ke. Ili phu, ili phi, ha phusar phisar atum ateng matha rong pulote ilitum non kai kimi along kedodun tun sungkrukpo. Athema ili phu, ili phi, phusar phisar atum kamatha ke alanglitum apor ahut, hako ko apor ahut aphan. Lasi ilitum jongsi ili phu, ili phi asonsi matha rong pulote ilitum ke mang keheman asonsi cheman rongpo. Athema kamatha ke hako ko kamatha, kedodun ke non kai kimi. Koson lake chetonpo? Cheton longledetpo lake. Lasi mang keheman pulote ilitum chinilo, mang si heman chotpo, jat asai ta choklem thekdetpo. Mek prangpetik ke lake jat asai choklem thek, emang alongsi dobompo. Lasonsi ilitum akamatha ta jongsi hako ko ason matha rong, hu phusar phisar atengsi matha bomlang pulote lake kaiketa ilitum mang keheman asonsi dokokpo lapen jat asai ta choklem thekdetpo. Ili phu, ili phi, phisar phusar atum ateng mathathedet pule ilitum phusar phisar atum aphan man pengpipedet lapu kali. Alanglitum aphan ke kaiketa man pengpilo. Ilitum ning arlo kaiketa dolo. Athema alanglitum ajoinesi ilitum non pirthe adodun-ikbomlo. Alanglitum aphan ke man peng kaike dolo. Seta ilitum non pirthe kachelar along ke chelardun nangkokpo, athema ilitum ta rengdun nangkokpo ke. Se pang kaprek kaprek akhei atum le kamatha kachelar asonsi ilitum le chelardun nangkokpo. Lapu kalite ilitum chetondun thekdetpo, lapen bang ason paphrangdun thekdetpo. Lasi ilitum kamatha kachelar kenangsot. Ahokpet kachelar puke lahenlo, kamatha kachelar. Lapen hako ko ateng kamatha ason avedet nangpo ilitum. Lapu pulote ilitum ta paphrangdunpo, chepatidun thekpo, lapen ilitum ta bang kaprek akhei ason chingthur-ikpo. Kurvangthu.